Ada orang masuk Islam, anu jar, mahadang anu aja lah jar, mahadang malam Kamis jar misalnya. Pas anu orang banyak jar. Nah, ini lalu yang baucap nang kaya itu murtad tuh. Ini bacanya nih. Hati-hati pian. Syahdan apabila orang kafir menghendaki masuk Islam. Nah, pulanglah. Ini orangnya kafir, menghendaki masuk Islam, maka wajib ia menuturkan, mengucapkan dengan dua kalimat syahadat serta tahu paham akan makna yang diucapkannya itu. Nah, ini ya kita. Nah, apa bunyi kalimatnya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah, makanya supaya tahu maknanya, maka dia sambat artinya tuh bila orang masuk Islam tuh nah. Baca Arabnya, baca jua artinya supaya paham maksudnya. Napa garang asyhadu asyhadu? Apa artinya, maksudnya? Oh, pangakuan. Nah, jadi kita pahami, kita padahakan. Artinya naik saksi aku bahwa tiada Tuhan melainkan Allah, dan naik saksi aku bahwa Nabi Muhammad pesuruh Allah. Naik saksi itu bahasa bahari aja lah. Kada wajib harus narasinya naik saksi, bisa jadi ganti dengan lain. Aku bersaksi boleh. Aku baikrar boleh. Nah, itu. Dan disyaratkan keadaan dua kalimat syahadat itu nih bagi orang masuk Islam hanyar nih, bertartib, arti bertartib sesuai nomor urut. Asyhadu an la ilaha illallah hanyar wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu pian paling misalnya, ini gaya baru aja pian. Nah, orang hanyar masuk Islam dipalingnya, maka kada sah. Disyaratkan bahwa dua kalimat syahadat bertartib. Syahadat tauhid, hanyar syahadat rasul, dan berturut-turut. Nah, kada boleh terpisah. Jar pian nih orang yang masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah. Lalu nya menuruti asyhadu an la ilaha illallah. Hadang dulu lah jar. Aku handak bakantut jar pian misal. Aku handak ke WC dulu. Nah, betul ke WC, hanyar bebulik pulang sambungannya. Wa asyhadu anna Muhammad, kada sah tuh. Harus berturut-turut. Nah. Dan memadai, arti memadai cukup atau sah, dan sah dengan makna keduanya. Nah, jadi harus bujur-bujur diucapkan dengan pemahaman akan makna keduanya. Nah, cukup ya kita. Dan memadai dengan makna keduanya. Artinya napa tuh? Kada mesti harus menggunakan bahasa nang kaya ini tadi. Asal dengan maknanya. Dan wajib, kalau pang misalnya lah ada orang misalnya handak masuk Islam lawan pian, misalnya nih, lalu pian padahi asyhadu, akadu, jangan, kada ngalih, kada salah baca, lain anu kan, lain penuturan. Asyhadu, akadu, oh, nyaman ini ya. Asy ya. Nah, ini salah nih itu tuh. Biarakan kada apa-apa, yang penting pemahaman maknanya. Ini bacanya nah. Dan memadai dengan makna keduanya. Ini bagian bawah ini. Inya menyambat tasalah-salah kada apa-apa, yang penting maknanya pulang dibuliki. Aku bersaksi jar pian. Aku bersaksi. Nah, kaya itu caranya, jangan mengarasi di Arab. Arab dikarasi jangan deh, kita ganal inya pada kita. Kalah kita. Jangan dikarasi. Nah, kaya itu. Jangan, jangan, oh, kamu salah, harus bertajwid. Asy jar pian misalnya. Ha, suara dada. Asyhadu. Oh, kada usah nang kaya itu. Kasihan orang, orang yang hanyar salah-salah membaca. Imbah tu tasilahu lidah sidin. Tasilahu nah, kada kawa baucap lagi gara-gara pian mengarasi di Arab jar kita. Jangan. Ini nah memadai dengan makna keduanya. Nah, apa maknanya? Dan wajib atas, nah, ini penting, nah, ini pulang, nah, penting, nah. Ini rajin-rajin ulun sampaiakan nih. Banyak yang tersinggung pian belum menyampaikan ini. Padahal ini ilmiah dan wajib disampaikan. Nah. Dan wajib atas orang Islam, pian orang Islam lo kok. Apabila datang orang yang kafir mau masuk Islam, wajib bagi pian sebagai orang Islam bahwa malajari dua kalimat syahadat nintu. Lajari cara mengucapkannya. Yang penting cara pemahamannya dilajari. Napa nih pengakuan bahwa Allah sebagai Tuhan yang layak, yang sesungguhnya disembah. Nabi Muhammad utusan Allah. Nah, itu wajib dilajari dengan segera. Ha, dengan segera. Dan apabila diakhirkannya, artinya, kaina gin jar. Ada orang masuk Islam pian, kaina gin, mahadang guru anu aja jar. Malam Jumat kena jar. Napa hukumnya? Maka pian sebagai orang Islam, maka menjadi ia murtad. Nah, garis bawahi nah. Nah, yang terjadi pian, makanya ulun padahi rajin loh. Ada orang masuk Islam, anu, jar mahadang, anu aja lah, jar mahadang malam Kamis, jar misalnya. Pas tangan orang banyak jar. Nah, ini lalu yang baucap nang kaya itu murtad tuh. Ini bacanya nih. Hati-hati pian. Nah. Apalagi mahadang sekali saminggu pulang mahadangi. Murtad hukumnya. Karena tuh ini masalah patikaman aja kita. Masalah orang Islam ini atau kada Islam, masalah inya salamat atau kada salamat. Nah, inya handak masuk Islam, jar pian kaina haja mahadang malam Kamis, ada gurunya, jar pian, ujar kaum, misal, ujar kaum kan, kaina mahadang malam Kamis ada gurunya, pesan orang banyak jar. Nah, lalu pian mentakhirkan ngarannya, maka murtadlah orang nintu. Kenapa? Karena seandainya yang handak masuk Islam ini meninggal dunia, inya dalam keadaan celaka. Gara-gara kita mangkakainaakan. Nah, karena seandainya nih ulun misal ada orang lah masuk Islam, tapi jar pian kaina, kaina, lalu ulun meninggal, napa tuh hukumnya? Hah, mati dalam keadaan kafir, satu. Nah, atau misalnya ada orang handak masuk Islam, jar ulun capati, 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 sudah basahadat meninggal langsung surga mahadang. Nah, ini masalah orang salamat atau kada salamat ini masalahnya. Nah, parkara kaina handak maambil barakat, nah bisa haja. Jadi ada datang urang misalnya kepada ketua masjid misalnya, handak napa, masuk Islam. Eh, kita, cepat, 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 cepat. Lajari, nah, lajari. Ini harus orang Islam ini di hati harus membenarkan lah bahwa Allah sebagai Tuhan yang sebenarnya disembah dan dibenarkan di hati bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Karena diucapkan bunyi kalimatnya, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, kaya itu bacaannya. Paham kada? Paham. Ya, cepat iringi aku. Asyhadu, asyhadu. Atau baca saurang aja. Inya boleh aja nang kaya itu, kada usah miringi kita gin. Baca aja saurang. Itu zaman Nabi nang kaya itu. "Wahai Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah." Masuk Islam. Kada basarangnya asyhadu, asyhadu. Ininya kada bisa, itu aja masalahnya. Kada masa harus digiring, Bang. Paham ai lah? Nah, ya kita. Yang terjadi ini yang kaya ini, pian ditunda. Ini banyak kada tahu nih. Ini nah bacaannya nah. Ini dikira ulun huak nih. Ini tetamu di bacaannya nah. Padahal dahulu ulun menyambat ini belum ada bacaannya lagi. Kaina aja mahadang malam Senin jar urang banyak. Lalu sidin mahadang 3 hari. Dalam masa penantian 3 hari ini nah. Babak batamu pulang, banyak pulang mukadimahnya. Anda masuk Islam tanpa paksaan atau bagaimana? Kebanyakan mukadimahnya pulang. Belum lagi basahadat tuh kena, Anda harus tanda tangan dulu di sini. Eh, hati-hati. Terjadi kada nang kaya ini? Nah, lihat di Sekumpul, ada masuk Islam langsung sidin kada banyak pandir. Nah, nang kaya itu caranya. Tersinggung tuh buhan anu tersinggung. Ini kada tersinggung, ini kada kawa disinggung-singgung, ada bacaannya ada nah. Nah. Ini terjadi pang lah, makanya ulun asa aneh, ulun kebanyakan mukadimah, ada masuk Islam langsung, jangan mahadang ada tuntung pengajian, jangan. Ada masuk Islam, wah, paharatan patangan pengajian, langsung datang. Langsung, asyhadu an la ilaha illallah. Kaya itu. Nah, dilajari pemahamannya. Bila inya kada paham, ya tadi kita asyhadu, asyhadu, hanyar dibaca artinya, lalu langsungnya paham. Nah, itu. Paham itulah. Nah, jadi ujar musannif nih, Datu Kaspol nih, wal iyadzu billah, kita berlindung dari Allah dari sifat murtad tadi, gara-gara malambatakan orang yang handak masuk Islam. Nah, lalu misalnya pang pian misalnya sudah orang masuk Islam pian anu, lalu pian handak ngambil barakat guru anu aja misalnya, itu memperbaharui aja, silahkan aja, kada apa-apa itu.